Yɛn täämɛ ruac ɛmɛ ram mi lat kac kä yɛ ŋa̱c yɛn ɛ ɣɛl liw. Raan wen ram min raan dek lueth lɔŋdun ɛ ben ɛ yaŋ. Yɛn täämɛ ruac ɛmɛ ram mi lat kac kä yɛ ŋa̱c yɛn ɛ ɣɛl liw. Raan wen i̱ rɔ lo̱o̱c ci di bi piath kɛn kɔc yaŋ ni ben. Ram mi muc rɔ gɔy nhiam na ɛ dat mɔ gɔaa nhiam ni ɣɛl liw. Thok Muɔ̱nyja̱ŋ in jiɛm ɛn. Ɛn rot ɛn ŋɔth piaw diɛ. Ɣɛɛ a däŋ in ŋa̱th lɔcɛ. Ŋa̱th ɛ na gɔaa. A ŋa̱th ɛ pɛy di̱t ɛn piɔ̱ndiɛ. Ɣöö ŋän thilɛ kui̱l ɛ ŋa̱c ɛ te gɔaa te ŋa̱c ɛ na gɔaa te dee cɛ. Nyin ŋu ɛn ɛn cin kɔc guɔ̱n kɛ cua̱r wä ŋiɛc a puɔ̱k te bä toc. Ɣöö pa̱ny däk ni yɛn ja̱a̱ŋ kɛ ni yɛn ja̱a̱ŋ ɛ ti da̱a̱ ɣöö mɛn ni kuɛk lɔ yak ɣöö guɔ̱rɛ bi ŋun. Nyin ŋu piny kɛn a wëë rɛc ɛ path wëë muɔ̱ɔ̱ny jiäŋ path wëë a jɛ wä yɔ̱ŋ wä rɛy ŋic ba̱a̱ny ɛ kädun. Ɣöö jɔwdun carɛ ram nan yi kuɛɛn mɛ ti ciek gɔ ciek guur. Ɛ kɛn ni kɔn mac cop kä cie tuay bi cieŋ guur bikɛ pɛn lɛl ɔ. Nyin ŋö yen wek a rulun kɛ cit kɛ dhiɛn ɛn pay kɛ thiɛk. Tiŋdu te ley kɛ luny ka pay ka pan wur a kɛ kam ben. Cie tuay du ɛ kɛn ni cam kɛ ji̱ kɛn lɔŋ kä cieŋ guur. A pa thok du a kɛ yi cam pɛy tin kä pan wur te pay yi thiɛk. Ɣöö ɛ jɛn ta̱a̱ te yɛ kɔn duun a yäŋ yakɛ wëë ya mac liŋ a kiir kɛ duun mac liŋ nɛ a kiir. Nyin ŋö yen te dan yin ŋö kä thi̱n wek te biɛ wek kä dak buth diaak kä dak ci kiir kä ci lay piŋ la yɛ wek diaak kä dun yɛ kiir yɛ lay piŋ. Bia ɣöö bi kɔn bia ɣöö bia kɔ ya irual jɔɔr bia ɣöö bi yɛn na kɔn bi jieen kɔn diaal. Nyin ŋö kɛ kɛn ni wek ja tiŋ ba wek ja tiŋ wek ba lo̱c bur lo̱c wek a kɔc kärac ben wek wek ben. Lakin kɛ ciöl Kuɔth. Rin Nhialic. Ɣöö te kuäär kɛ yɛ. Nyin ŋö muk wek ba̱ny. Ɣöö yɛn ji̱ kacɛ. Wek wek kɔc wun kɛ luel luel. Bak yɛ puɔr mänä ciaŋ thil mi diɛ nyɔɔk gaŋ. Wek a buk a gui̱i̱r a gut ci dɔn thɛɛr bak ji̱ kɔŋ waari. Biakɛ loc na cäŋ ya thɔl wec i̱. Wek a buk ja bɛl dɔŋ in wa bi wä lew köl in ci wec i̱ ci wek in yath loŋ ba loŋ ba dɔŋ in. Ɛn. Ɛn. Ɛ yiëë yaŋ ma kuac mɛ a dieth thäŋ ma kuac mɛ a dieth wi̱i̱ bulä bul kɛ wäl wi̱i̱ kɛl ɛ yiëë thäŋ ma kuac mɛ a dieth wi̱i̱ bulä. No̱o̱ŋ ɛ ciënä. Nyin ŋö pan mɛn mac tɛn pan jɔl bul kɛn ɛ ba thiar ku tok te dee weŋ wun ma guɔ ma kuac wala ma kuac wala nya kuac ci dhieth thin tɛn. Yiëë jɔt bi raan ci dhieth a kɛ yi kuac kuɛth pa bi bɛ ba paan dieth nɛn. Jɛn dee duŋ raadiɛn kual thi̱n mɛn wur mɛ ɣɛn. Ɣɛn mɔ cir kɛn mɛn lɛ bɛ kä ram bɛ kual thi̱n ɣɛn mɔ cir kɛn lɛ bɛ kä ram bɛ kual thi̱n. Tɔmɛ kɛ yic buɔɔr tɔŋ dɔɔk da wäl däk ɛ ben kɛ kuth ci kɔn latdɛ. Ɣɛn mɔ thi̱n kɛn yic ti lɛ kɔc lo̱ŋ ic yith buɔn tok kä lɛ buɔɔt lɛ bɛ ben kä kɔn kɛ ya puɔ̱ny kɔc kɛ yɛ kɔn ya thiec tin kɛn kɔc ben buɔɔt kɛ tuɔ̱ɔ̱ŋ. Yɛ mɛ yɛ gua̱t dɔ̱ŋ na ki̱i̱r bi mɛ yɛ jiön ɛnɛ mɛ ruɔl wɛ na yɛ thɔl dee yi ro̱l mɛ wä tëkdɛ wä jäny mɛ wä ta̱th lɔaacdɛ wä ben yɛ bi cam. Yɛ ti mi wa köl ni ciaŋ mi wa ti ti ciaŋ kɛ yɛ thiec tɛn ni yɛ kɔc duɔk piny bi kɔc roc mɛ ce̱t kä piny bɛ yin duɔk piny bɛ ya met. Wɛt ji̱n cɛ duɔk piny mɛ thiec ni den dɔ̱r kɛn den kä run cɛn wun kä cɛ lɛk in bi kɛ juak i̱ wandä. Cin kä mi bɛ wandä bɛ cam ɛn kɛ den diɛɛt in cɛ yiëk ɛn luel wun. Ma ŋäcni ruac ni mi lɔr ɛ puɔth ɛ pan. Yɛ ni cɔl yɛ kɛ räŋ ni cam war kɛ a thiec kuar yɛ yiëk ɛ. Ma ɛ yi. Kɛ yi kɛ war kɛ jian yi wan. Ɛn nɛ kärɛ ma yi ben rɛydun nɛ ma wɛ ma gɔaa wä naŋ kä yɛ jɔth ma gɔaa naŋ kä ŋɛ wanɛ nɔnɛ yɛ jɛn a bä cam. Yen kɛ wee kuac ci ben kɛ dee kä path rul yɛ bi nyaay kä path bi lɛ nyaay kä path bi lɛ piny yi kui̱ kän. Yen ci puɔ̱k ɛ miɛt bi dee dee bi cak path an la pan wä dee ŋan ben wee cien pan jɛ ka jal a wi̱i̱r kɛ ka̱c ca mɛ kän kä ya path. Kä jɛn kɔn ma buɔ̱n nɛ yɛ ram la te ber ɛ jɛ kua na dee tɛ ram dee kään ti ber. Ji̱n ŋuɔ̱n a jɔk wiaa lel ma thi̱i̱ŋ in yir a ŋuɔ̱n dee kup wäc ben na i̱ kɛn in cuɔ jal a i̱ ŋuɔ̱n deŋ cɛ mɛn cɔl nɛ ŋuɔ̱n deŋ dee wook ben wook kɛ thok dee ran cin kup wäc. Nɛ ruacdun in lɔr kɔn yɛ kä bi̱i̱ li̱w kiɛ bi tem. Nyi ŋuɔ̱n yi jam mi path yɛ thok wac ma thi̱i̱ŋ in kuɛ ɛn a wäc kan cin thok wac jam i̱ bä ja thok kɛn bä ja thɛm pi̱i̱r. Wä thil ram mi ruac mi yi buec buec kä. Nyi ŋuɔ̱n ci ran lɛ bi jam kä ci thok wäc. Kä thilɛ ram mi dee mɛ jal ni mɛ kuɛ pi̱i̱th kä yɛ jal gueny cukɛ da̱r mɛ yɛ kɔth kɔth kä mɛ yɛ kɔth kɔth kä. Bä ci ran lɛ bi rɔ jɔt piny min ti warɛ ciɛk in path bi cath dholi kä in cath ɛ tok path kä ci lɛ bi ci thiaany ɛ tok kä yɛ cukɛ kar wä kä kɛ ciɛth in. Ɛnɔnɔ la kuoth i̱ koth kä mɔmɔ la li̱w ni ji̱n. Thilɛ ram dee tem. Ɛn kän na i̱ kä dhiec nyin kä jak gua̱th thia̱a̱ny cop i̱ thuɔɔk ɛn cin jak gua̱th thok dik dee dan pi̱i̱. Ɛn bunä kɔn lan ni nyin malɛ. Wee ɛn ɛn kɛ yɛ luel kä yɛ wɛr dɔɔr path. Yɛn teni yɛn ɛ gam ni ŋuan. Wëë ga rɔ yiëk cɛ ja wëë dee kɔc wän kɛ da̱ŋ nyay kɔ. Kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ diaal ta̱a̱ wanɛ däri la kään thilɛ wur mɛ ya däman kɛnɛ man ya na ja̱. Cɛ mɛn dee kɛ ror kɛ ka̱c kɛ ci ran mɛn ci ran ci man mɛn wala ma mɛn ci muɔ̱ny ja̱ŋ nɔk mɛn kɛ kɔc ka̱c kɛ. Kä mɛ ya ruac yɛ yɛr ma ka̱k mɛ nɔk ja̱ŋ. Mɛ jiɛm wok tɛn a ciɛ kɛ ci muɔ̱ny ja̱ŋ kɛ ka̱ŋ nɔk. Kä yakɔ thuurɛ kärɛ nɛ. Wä wa i̱ thok wɛr kä ka̱k ti. Ɛn ɣöö yakɔ rɔal. Ɛ wä ci wä duɔl lo̱i. Kä wä kɔ bä yakɔ thuur ni ɣöö yakɔ rɔal. Wä ka ya ci kɛ thol ya wä ka ci dhiaw dhi. Kur bo̱o̱r dɛ mëë dan nɛ mak ŋä piny wan mänä te naŋ ŋä tɛt i̱ la burä biöŋ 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 ŋa̱n kɛn rɛy dun. Ɛ wa̱a̱r ɛn thɔŋ buɔt ɛ wa̱a̱r kɛn dee kɔc ka̱k näk ɛn thi̱n wa̱a̱r ɛ jal ɛ biöŋ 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 ɛ yi̱ŋ a diɛ ci a puk. Kä burkɛ Warap, Warap kɛ ŋa̱n kɛ yɛn. Wa̱a̱ ilɛ Warap, Warap wa̱a̱ ɛ yi̱ŋ a diɛ Warap ciɛ wek. Ka tɔ̱tɔ̱ kuay te jɛ naŋ bä kɛl te te wi̱c da̱rɛ wiak naŋ ɛn diaal kɛnɛ wani. Mi kuec ci ba tem wec thi̱n ɛn ma kuac cɛ rɛ tem kurɛ tem ci ba tem wec cäkɛ nɔ. Dee raan nyuɔ̱th rɛydun nä mɛ yi ji̱n ɛ kuäärä kɛn a ji̱. Ɛn mɛ thi̱i̱ŋ ɛn lɛ ba raan nyuɔ̱th rɛy te mɛ ji̱n a ben lɛ gal ka yi̱n mu kek. Wi̱i̱ nyinkun mi a detkun ku kual bia burɛ kɛn a gatdɛ. A thɔɔkun kual kɛn a gatdɛ. Lɛ wä di nar a ji̱ thokun ji̱ kɛ la kual dɛn ilɛ ka wä dee kɛ mu kek ci miöörkun a kual dɛn wä dee kɛ mu kek. Mac kɔn bä mä la naŋ ŋän ɛ ŋän gua̱n gɔɔynɛ go̱o̱r ɣöö dee yɛ luäŋ. Mä wa wiaŋ nyɔk naŋ kä mi naan ka la̱t. Bi Kuoth gaak ɛ yɛ bɛ yɛ jak kä ɣöö bia ki luäŋ. Wek ɛ lek dun ɛ lek ɛn kä wek. Tama ɛn ran kä path wän kueny kä path kä la tueŋ. Na yek ɛ yak ɛ ja lɛk kä cir kän. Kɛ jɔk gar wek yɛn mi ja bɛn a kä bi rɔ jɔ ki ran wän mi ja bɛn a kɛk wek lɔn ɛ lɛk. Ni ɛ bär ɛ ti̱n ɛmɛ luɔyɛ kä kɛ ta̱a̱ ɛmɛ luɔyɛ kä kɛ tëkdiɛn guthɛ kɛn luth mi pua̱rkɛ nyiɛ wec nɛ wal wä nyiɛ wec ya ka̱m diël ɛmɔ kɛn. Wä do̱rɛ kɛn wä waŋ. Jiäkni wen mi yi̱ li̱w thi̱n kɛ ɣöö lo̱c jiäcnɛ. Ɛ gën kä nya̱a̱ rɔɔdɛ ben thi̱n gakɛ ŋä. Yi̱n ŋä yi̱ jur kä mi thi̱n ɛn ben an dhuk kä ni̱n. Pi̱i̱t ɛn wa̱a̱r ka kek kɛ nyɛn lunyden luny wa̱a̱r ɛn ci nyɛ wec ji̱ yiëë ki te ma bi kɛ den den wi̱c a wec kɛn bi kɛ a dic thi̱n te wut ciɛl i̱ tɛn kɛ ci wɛc piny thi̱n. Wɛ a kek la wa bi lɛ ŋa̱n ben kuëë kek to̱k kɛ kɔk ku cuɛnykä. Mɛ thi̱n ŋäc ya kuat ti cikɛ lɛ thi̱n ba ku tho̱o̱kä, ya kuat ti cikɛ lɛ thi̱n ba ku tho̱o̱kä. Ɛ ɛn lo̱ yɛn ciɛ kɛ ci muɔl wec kɛ. Kɛ ram mi a moc wen cieŋ mi a jiö luaak mɛ ɛn luaak du mi dee piny kɛl i̱ wä naŋ. Ɛ mun nyɛ wɛ̈ɛ̈ mɛ yi tura mɛ yi tura ben. Yɛ yu tɛr piny, yɛ tɛr piny lät kɛl kɛ nɛy ti̱ni. Ji̱ pi̱i̱kiɛn piny bikɛ wä ba bikɛ wä pal piny. Wä luny jɔk bi nhial liɛn dɛm. Mi yi kuël wä yɛ bä kä kɛ bi bal. Mi wä lɛl bi tëkdiɛn bɛ kään. Ba rɛykiɛn jiäk wanɔ. Mi ya lo̱k kɛn yakɔ tëk guur. Täämɛ jiäkni wen mi yi lɛl thi̱n ŋa̱ŋ a jiɛn ciöl yɛn bi a liak. Kɛn wa̱a̱rä in bikɛ ɛ nyɛ wee thɛrɛ ji̱ bɛn thi̱n bikɛ wa̱a̱rä bikɛ bɛn thi̱n bi muɔc wä. Ci yɛn diaal cia jɔɔmɛ cia jɛ liŋ. Ram ɛ Guk Dɛŋ, Cɔɔri Guk Dɛŋ. So, ɛ jɛn pek ruac, min cɔal i̱ ruac, you know, mi thilɛ rɛydɛ dua lat in i̱ thuɔ̱k, you know, ca agree kɛ jɛ kɛ mi da̱a̱n cɛ lat, cɛ ti diaal cɛ kɛ lat tin kɔn in go̱o̱rä dee lat. Ram bikɛ ku lo̱k kiɛ bikɛ ku nhɔk, bɛ kuan i̱ jɛ ram mɔmɔ.